Hem görüntüsü hem de lezzeti 10 numara, gerçekten muhteşem bir tarif. 5 dakikada hamuru yoğuruyoruz. Mayalanma derdi yok. Hemen şekil verip fırına atıyoruz. Hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına 2 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı silme olacak şekilde karbonat. Karbonatın üzerine de şöyle 1 çay kaşığı kadar limon suyu ekliyorum ve tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ben bu poğaçada ayçiçek yağını kullandım. Eğer zeytinyağı kullanacaksanız yarım su bardağı kullanmanız yeterli olacaktır. Tabii yarım su bardağı zeytinyağı kullanacaksanız un miktarı da biraz değişecektir. Şimdi içerisine un, kabartma tozu ve tuz ekliyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullanacağım ama ilk etapta 4 su bardağı unu ekliyorum. Yarım su bardağını kenarda bekletiyorum. İhtiyaç duydukça kullanacağım. 1 paket kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Yine tekrar edeyim. Eğer zeytinyağı kullanacaksanız 3,5 su bardağı unu ekleyin. Sonrasında azar azar ekleyip yumuşak, ele yapışmayan bir hamuru hazırlamanız gerekiyor. Ben zaten sizlere kıvamını göstereceğim. Unun hepsini ekledim. Yani 4,5 su bardağı unun tamamını ekledikten sonra hızlıca elimle yoğuruyorum. Yaklaşık 2 dakika kadar yoğurmamız yeterli olacaktır. Ve hamurumuz hazır. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı da bu şekilde olmalı. Diyelim ki zeytinyağıyla yoğurmak istediniz. Bu kıvama dikkat etmeniz gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra hiç beklemeden hemen bezelerimi hazırlayacağım. Hamurdan şöyle cevizden birazcık daha büyük olacak şekilde parçalar alıp toplamda 20 eşit parçaya bölüyorum. Sonrasında bezeleri hazırlayıp hiç beklemeden şekil vereceğiz. Hamuru avucumuzun içerisinde yuvarladıktan sonra biraz açalım ve tam ortasına gelecek şekilde peynir ekleyelim. Ben kaşar peyniri kullandım çünkü kahvaltıda tüketeceğiz. Sizler dilerseniz farklı peynir çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Eğer kahvaltıya yapacaksanız kaşar peyniri sıcak sıcak çok yakışıyor bu poğaçaya. Ama diyelim ki bekleteceksiniz, o zaman farklı peynir çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Bir de ben bu poğaçayı yaptıktan sonra buzluğa da atıyorum. Buzluktan çıkarınca hafif çözülmesini bekleyip fırına atıyorum. Fırında biraz ısıttığım zaman sanki yeni yapmış gibi tazecik oluyor. Sizler de aynı şekilde yapıp buzluğa atabilirsiniz. Tüm poğaçaların hepsinin içerisine peyniri yerleştirdim. Şimdi de poğaçanın taban kısmı, yani kapattığımız kısmı ve kenar kısımlarını yumurta akına bulayalım. Daha sonra da kavrulmuş susama bulayarak pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizelim. Böyle yaptığımız zaman görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor. Tüm poğaçaları aynı şekilde hazırlayıp tepsiye dizdikten sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum ve bir bıçakla çizikler atıyorum. İçerisinde kaşar peyniri olduğu için poğaçanın sağından solundan patlayıp çatlamaması için üzerine çizikler atalım ki böyle çiçek gibi açılsın, güzel bir görüntü ortaya çıksın. Hem de peyniri dağılmamış olur. Bu arada hamuru yoğurduktan hemen sonra poğaçalara şekil vermeden önce fırınımı açıyorum. 190 derece alt üst fansız ayarda fırınımı ısıttım. Poğaçalarımı hazırlayıp şekil verdikten sonra önceden ısınmış 190 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika pişiriyorum. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Ve poğaçalarımız pişti. Hem görüntüsü hem lezzeti gerçekten efsane oluyor. Kıyır kıyır, bu tarifi mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere mayasız, çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem görüntüsü hem de lezzetiyle efsane bir poğaça tarifi hazırladım. Bu poğaçayı deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.